Ha ju Akashvani Kohima, müpü khinu nimung 4 kam 2024, kheakü yinchi 685 tsokhi yanü lünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kiuto yapsu thiyusheak arü hüntsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Wokha Sathi ju e-Governance Scheme kam 2023 to kam 2024 yo Gold Awards ching National Awards ju ngüdo. Thsangyurü 4 kilim Kohima District Teacher Award kam 2024 ju jihdo. Tüsho Sangtamrübonü Mimung Tunyo kam Mimi Hornbill ju leangkhide lah. Thiyusheakbo akhinashu thsüde khülanga soshihchoh. Wokha District Administration nü ahuhkhitkhi Wokha Sathi, Smart AI Based Assistant for Timely Help and Interface WhatsApp chatbot ju e-Governance Scheme kam 2023 to kam 2024 yo athutakkhi Gold Award ching National Award ju ngüdo. Ha award ju nini Mumbai ching 27 kipü e-Governance yo National Conference lukhi ching Maharashtra yo Deputy Chief Minister Devendra Fadnavis nü jihdo. Ha ju thsambah ngükhi ju Nagaland thsungkheaknü akhuhbe labah. Award tüsho jingyanhüm ju Mahatma Gandhi National Fellows Ajit Kumar Ranjan, Rohit Singh tüsho Anu Ranjan Singh arünü Wokha District Administration mung chingnü leangkhia ludo. Ha initiative ching Wokha District Administration yo services yirü ju chatbot khülang ching lang hanmukhungbah lah. Wokha Sathi WhatsApp chatbot AI based chingnü thiyusheak tüsho services bo ngüa lukhukchoh tüsho kim dükdü ching arungbe ching rungchoh. Ju kheak ajakde information education campaign ju sorkar tüsho mihkhungbo thsungkheak 24/7 asukachihde lachoh. Sorkar tüsho private khepung yam chingnü thsangyurü arü 4 kilim amikheah yo field ching mulong jihde mihkhah jihkhi hode arü kilim Kohima District Teacher Award kam 2024 ju jihdo. Best Performing School Heads ju she arü 7 kilim jihdo. Kohima ching nini ha award ceremony lukhi ching Kohima yo Deputy Commissioner Kumar Ramnikant nü thsangyurübo kilim alomi müthrikhi ayannü thsangyupü ayakshe müthrichoh tüsho ju ayannü arüshe adapt thsüde azobea de ki thado. Kumar nü thsangyurübo kilim akherü alala kilim rukhüh nangde lang akheahpü she thado. Director of School Education Wontungo Tsuboi nü she thsangyurübo kilim nihbe rhimo yakli she kheahlode mürü kilim amuzho huhde tüsho alungkinü mulong tutsükpü thado. Nagaland State Department of Social Welfare nü khinu amuyung leangkhibe münchi Poshan Maah kam 2024 ju Longleng District ching nini Ek Ped Maa Ke Naam de thiyudung zobah tankihdo. Longleng yo Deputy Commissioner W Manbai Phom nü berü tüsho tsührü anichido yo nutritional value ju khide adungto tüsho mukuk mümikhi dünkheak mihtsürübonü amikheahshihpü ju ha münchi yo mükheahkhi a de ki she thado. Apinü alomi kümbü thsungkheak she mukhung alarübo kilim mükheahshihdo. Alomi kümbü ju sangji yamkhinü lang yung tütüshe shihjimki tüsho tümüchode alakhi harü rhimobo tuklokhinü atsükukbah de ki apinü thado. Poshan yo pungkhiki ju DC nü limbedo. Mon District ching she ha campaign ju thiyudung Suposhit Kishori Sashakt Nari de zobah tankihdo. Tüsho Poshan Maah yo mükheahkhibo ju Mon yo Deputy Commissioner Ajit Kumar Verma nü thanaka huhdo. Thiyusheakbo mutuklode Akashvani Kohima chingnü kheahsoshihchoh. Nüsanü ha thiyusheak ha News on AIR app yungsho YouTube channel AIR News Kohima chingnü she anikukbah. Sangtamrübonü Mimung Tunyo kam Mini Hornbill ju Kiphire yo public ground chingnü leangkhide lah. Nini Tunyo yo akhuhbe nimung yo handobuh ju Eastern Naga People's Organization, ENPO yo President Jingmakjang lakheah. Tüsho apinü ha münchi ching küyimki isa yo lalim yakli dükheakbanü isa yo mihmütsan she dükheakchoh de ki thado. Tüsho apinü athunurübo kilim isa yo lalim yakli tüsho isa yo ayin küyimki she mümihpü thado. Apinü mungmung amütsan kamruhroro rukhüh lapü a tüsho ha Tunyo ju müpü khinu ching akhuhbe amukhip ching nimung 6 leangkhide lachoh de ki thado. ENPO yo demand kumung jangnü kheakü lakhi sorkar junü anikhitachihpü thsungkheak repeat khimshuhjihbah lah tüsho mitan kiulongthsüpuhnü ha kumung lümkhi atsünü akheahjihbah de ki mulonglam lakhi thado. Kiphire yo Superintendent of Police Chinese Chakhesang nü she Ha münchi ching thiyu thakhi ching isa yo lalim yakli tüsho thiyukhean ju tsühsoniusobo kilim khün, khimih, zulu, tsühyungbe, atsünkhi tüsho isa rhangdung künangde lachonü harü chingnü hanakhinde lah de ki thado. Apinü thünio ju asühkhi kim lang thsa mübahbea tütüshe harü hode nihbe yo lalim yakli aying tüsho rhimorhibo mükheah lupü kim khülang thsübea de ki thado. Labour and Employment Ministry nü küpkhukrü mülümthsürü thsungkheaknü Pradhan Mantri Awas Yojana, PMAY yo benefitsbo toshang lopü thsüdo. Ministry of Labour and Employment nü state sorkar alala kilim rhimo apuh apuh thsüde mülo müthsü atsührübo kilim akheahpü kihüm khiungshihdo. Ha münrin thsükhi ju Union Cabinet nü PMAY ju kam 5 shuhkih lopü approve thsükhi hode ludo. Tüsho ha yo mükheahkhi ju 6 crore 2 beneficiariesbo kilim jihbea. PMAY ju social justice thsungkheak lang yung tütüshe mülo müthsürübo küpkhuk mülade rhangdung lashihbea de ki she ministry nü mükheahshihdo. Bharatiya Janata Party, BJP, Nagaland Unit nü lüni Dimapur ching arü yo Sadasyata Abhiyan membership drive kam 2024 ju officially khimshuhdo. Ha münchi ju Public Health Engineering Department yo Minister Jacob Zhimomi tüsho Advisor for Tribal Affairs Tovihoto Ayemi anenü akunurü thsübah ludo. Ha drive ching aso membership tüsho renewal anichido zala de ki thado. Ha thsüpü thsungkheak app yungsho phone number chingnü register thsüchoh, yungsho smartphones mülarübo kilim paper forms jihchoh. Sadasyata Abhiyan ju ato kiulongthsüpuhnü muphu kinu date khülang nimung khimshuhjihdo tüsho country amuyung ching publicbo kilim aso membership yüzahpü mulong tutsükde muphu kinu date 25 nimung khiungde alibah. Thiyusheak arün thsüde mutuklode adungto yumukbo. Wokha Saathi ju e-governance scheme kam 2023 to kam 2024 yo Gold Awards ching National Awards ju ngüdo. Thsangyurü phüyi kilim Kohima District Teacher Award kam 2024 ju jihdo. Tüsho Sangtamrübonü Mungnung thünio kam Mini Hornbill ju leangkhide lah. Kiuto yapsu thsungkheaknü thiyusheak ju lang alabah, kheakü Pungro Area Pastors Union kilim beaknü khün thsükhi thiyusheak sobah.